everyone, meic guayna ta thuanriu e. Myself, GS Annie Phaomei, alias Gaisinlu. Kumna atuang YouTube channel zanc ruina Creative Entertainment Production, Rongmei YouTubers khatni YouTube channel naimei guay rui tuang behalf khou ruina, asei tuang Rongmei YouTubers meetup tuang program tuang tina highlight sw ni e. Brother Huayney Guang Gamei ta ni daina thuanc ku the. Kamei ruina WhatsApp group khou hei YouTubers guay khatni YouTube channel on swmei guay guang kariuna idea sharing sw khang khatni promote sw khang, khat khat ta promote sw kari khang kamei ruina group hei ni create sw bam the. Kamei Ana khat da ruina asei tuang 12 December 2019 YouTubers meetup hei ni Brother Moses Kamei, kamei ruina initiative pa la ruina mi tuang program hei, YouTubers meetup hei kamei ruina organize rou e. Swlouna, YouTubers khatni channel naimei guay ruina guang kari rou the. Guang tang makmei azuh ni nai e. Kaniw guay ta ni mpeyna miss sw e, asei tuang program khou guang tanglou makna. Kummei ki nangniw guay tuang positive response thu aniw guayna ni thay bam e, ning ni ningtow bam e. Kumna mathangc khou thu aniw guay meic guayna dungc kariu da kho. So guys, meic guayna video zauc cham ra kho. Pou chun dangmei. Oh my God, oh my God. back and we are taking a group section photo. We are here in Classic Grande. Chang na rui thi da. Photo kap dang chau. Yes, welcome back. Asei event tuang video the mei ta. Kumna viewers guay khou sa bam nimei thu, thow kummei YouTube channel, any YouTube channel subscribe sw makmei nai ta thu, nzianlouna subscribe sw rou pu, khatni ruprian guay khou, nangniw tuang ruprian guay khou tei YouTube link hei share sw rouna subscribe sw rou de khang request hei sw rou ni pi tuang the. Kumna comment hei ni tii rou pu, like ni sw rou pu, kumna asei tuang YouTubers meetup khou hei guangmei tuang channel hei ni atuang description kabang khou hei link tii rou puni, mi tuang guay ta ni sw rou makmei guay ruina subscribe sw rou, comment sw rou, kumna bell button khou ta ni, kadai sa bell button khou ta ni ting na sw rou pu tho, kumna that's all. Mi guayna ta thungc ku the.